खुरुमजरी ISTV पाउ मिंग ताबिरि बसुमु ताराम नौचरी अहनबद मरोइबा पाउ जिंगना निंगाय ओइबा मोंग द मिरोन बिनुपी अमा थौरियामदुना सिरमले चही अमरोम द ngairi bin machanupi amasu phamungda siramle Manipur सरकार ने FCI की गोदाउन मरी सानब लंपी दबदगी लुपा करोड़ कयागी सैंक्शन ऑर्डर अरेंबद तादुना लेरे अमदे मियांगी मुहुत ओरिबा MLA हुंफुगी मनुंग द लेबाकी दमकत थवाई थाबंगम MLA यावरी हाइना आरके आनना हाइख्रे पाउ संदोरंग पिजरी मणिपुर यामना तांग थोकपा थौदोकसिंगी मनुंगदा अमा ओइना था मरी रोंगी नाउपुरीबी मौनहा अमा मसागी का मनुंगदा थौरियामदुना सिरमले मागने हेक पोक्चेबा चही अमरोंग खक्तंगारिबी मचानुपी अमसु फमुंगदा सिदुना लेरमले थौदोसी इम्फाल पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा कैसामथोंग एलांगबम लेकाई लेरक अचौबदा थोकिबनी थौदो अदुदा लेखिद्रबी नुपी अदुदी साइरेम निंगोल एलांगबम सुशीला जही कुंठागनी थोय मपुरोइबा एलांगबम धीरेन चही यांखै लेखिद्रबी साइरेम निंगोल एलांगबम ओंबी सुशीला से सगोलबन तेरा तोंब्रम लेकाई दलेबा साइरेम तोंबीगी मचानुपीनी ngasi nungthil pung 3:30 tarakpa matamda sushila se mahaki ka manungda siduna leramba thengnarakibani amaromda mesi adubu yaningda phongdoktuna nupi mayungi mioi kaya laktuna mapuroiba elangbam dhirengi mayungi pochai kaya amangata thoankhre police laktuna mesi asigi matangda thijinba hokre sushila sikhiba sig matangda mahaki machena phongdorakpada mahaki mesi asi yamna chingnaningai oi haikhe मा बुजिक से मासाजे आंगा मजा जुम लेरे अमुसो थाले बिले प्रेग्नेंट ओरी बने आंगा जी इनाउनु पिएसे माने नफुदा इनाउनु पिते मै माचा गुम बने माने लौरी से मसु गुम बने माने नफुदा माचा उद बैदा मक्ते इनाउनु पिते लौबनी कोजि इनाउनु पिते लैबे यादा बने अदुबु मै थोजरु बने माराइ बकिने ना थाबनी मणिपुर सरकार ना फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की मखादा अचौब गोदाउन मरी सानब लंपी दबदगे लुपा करोड़ कयागी सैंक्शन ऑर्डर अरेंबद तादुना लेरे हिरमसिदे रिपोर्ट अमा Wafam Sri Food Corporation of India FCI Regional Office Manipur की Deputy General Manager KSI Thoibaga ISTV News का अखनना उनबा अमदा मार्कना फोंदोकिबनी All Assembly Road Laiba DGM की ऑफिस चैम्बर दा उनबा अदुदा मार्कना मका तारदुना मणिपुर दा फूड ग्रेन सिंग सिमरंग काइना स्टॉक तौननबा पांदमदा FCI की हेडक्वार्टर ऑफिस दा हाइजबदगी अचौब गोदाउन मरी साननबगी अयाबसी पिरक्तुना लुपा करोड़ कयागी सैंक्शन तौरपनि हाकी अदुबु यामना लाइबक्तिबदी हौजि फावो मणिपुर सरकार लंपी दबदगी गोदाउन असी साब यादना लेरी लंगी असेंग मफम खंगदबदी खुदक्तगी साब हौब यारबनी हाइब वफम सु थमकी सागदोरिबा गोदाउन सिंग अदुदी इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की सोमबुंगदा मेट्रिक टन लिसिंग तरा चनबा गोदाउन अमा बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट मेट्रिक टन लिसिंग मंगा चनबा गोदाउन तमेंगलोंग डिस्ट्रिक्ट मेट्रिक टन लिसिंग मंगा हापयाबा गोदाउन अमदी चांदेल डिस्ट्रिक्ट मेट्रिक टन लिसिंग अनि चमंगा चनबा गोदाउन ने हाइके हौजिक FCI यु अइना पुन्ना मेट्रिक टन लिसिंग कुंथ्राइन तोय सुपना मरफुद्रानी थोय चनबा तोंगान तोंगान बा मफम द गोदाउन मंगा लेरी हाइनसु DGM थोयबना मकाताना फोंदोके मिना हौजिक मणिपुर द लेरिबा अखोयगी गोदाउन मंगा अखोयना सिजनरी FCI की ओन गोदाउन ना गोदाउन मरी नी अदुगा स्टेट गवर्नमेंट की वाइबा कोरिंगैद गोदाउन 4000 मेट्रिक टन यम वाइदना कोन सीजनरी अदुगी मथक्ता अखोयगी FCI की ओन गोदाउन जिरिबामदा कोई 5000 मेट्रिक टन कैपेसिटी लै अदुगा सेनापति दा 5000 मेट्रिक टन कैपेसिटी लै उखरुल दा 5000 मेट्रिक टन कैपेसिटी अमगा लै अदुगा संगाई परोदा अखोयगी 13090 मेट्रिक टन कैपेसिटी अमगा पुलपना कोई 32090 मेट्रिक टन कैपेसिटी हजि कोई सीजनरी लोइना हौजिक थौबालमदी चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट तसु मेट्रिक टन लिसिंगनी चमंगा चनबा गोदाउन अनि लुपा करोड़ के चंग सारी मणिपुर की MDS ना वर्क एजेंसी ओइदना गोदाउन अनि असि साबगी थबक कन्न चथबनी अथुब मतमदा थबक असि लोइननबा DGM ना MDS की मरी लेनबा अथॉरिटी की पुनिंग चिंगसिन की सैंक्शन तौरक्लबा गोदाउन असि थारगा पुन्ना गोदाउन तरामाथोय सुरगनी मसिदा चेंगसा पुन्ना मेट्रिक टन लिसिंग यांखै मरी रोम स्टॉक तौबा ngam haibu wafamsu thoibana phongdoki Chandel gi lamsi aikoida madu state government gi side tagi sabchana BB3 aduna masigi Chandel gi simasu aikoida lamsi BB ragadi Chandel gi so iroina na saba loirani aduna total ji saragadi Manipur gi aikoigi apunba capacity ji aikoigi 54600 metric ton capacity gumale kanda Manipur gi aikoigi चेंग चाप की अवाद हाइबदु लेरो हेने कोई खल्ली अदना हजकी
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯤꯖꯟꯒꯤ DGM ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯗ ꯂꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯟ ꯑꯣꯚꯔ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ ISTV ꯄꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ N ꯔꯟꯖꯟ ꯑꯃꯗꯤ Naurayam Phillips All Assembly Rock मियामगी मिहुत ओइरिबा MLA हुम्फुगी मनुंगदा लेबाकिदमक्ता थवाई थाबंगंबा MLA यावरी हाइना मरीरक सुबा इमा अहुंगी निंगसिंग नुमित थौरमदा MLA आरके आनंद हाइख्रे ngasi the dedicated 3 mothers trust na sinduna Kwakaitel Akham Lekai community hall da pangthokiba thoromaduda nishapan gi lucingbi laioi khrabi hawbam marak kaisam lekai dagi pebam ongbi chawbi debi Kwakaitel Akham Lekai dagi ayekbam ongbi momon debi amadi hairangoi thong maibam lekai dagi khomdram ongbi indumani देवी की मफम दा हाइकलेका तमतुना इकाई खुमनबुतखि लेखिद्रबी इमा अहुंगी इमुंग मनुंगी मियोइसिंगदा सिलिलांगलिबा सिंगी माइकेदगी खुदोल पोट पिखि ngasi थौरमदुदा MLA आरके आनंद हानगी मिनिस्टर एल जयंत कुमार दी डेडिकेटेड 3 mothers trust Manipur की ऑब्जर्वेशन कमिटी की मरुएबा मियोइ कया यावना सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन अमदे मैरा पाइबी लुचिंगबी कया सुसरुग्याखि वांगांग किबा सिंगना फोंगदोक नखिबदा लेखिद्रबी इमा अहुम असिना निशा थेंगनबगीदमक्ता अचौबा थौदान कया लौरमी मखोइना पामजरबा वाखलोन सिंग लेहौरिबा सिंगना तुंग इनबा तंगाई फदे हाइबा वाफम कया फोंगदोक नखि MLA आरके आनंद मखा तारदुना लमदम असिदा लेरिबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन अमदे इमा सिंगी लुप सिंग अमता ओइना पुनसिनदुना चटमिनरबदि माइ पाकपगी लंबी असि हेन नकने मणिपुर दंगसी थेंगनरिबा तोंगान तोंगान बे इशू सिंग असि अमता ओइना थेंगमिनबा तंगाई फदरे मतम अमदा लेरंबा सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगी कथोक पंगंबगी गुन्नदु ngasiदी मांगसिलकपगुम तौरी मियामगी मिहुत ओरिबा MLA हुम्फु असिना लेबाकी खनबा वाखलोन अदु मयेक सेंगदबना असेंबली दा लेबाकी ओइबा अरुबा इशू कयादा अमता ओइना वारेप लौबंगमदबनी हाइकि अखोय MLA मरकसु मणिपुर की खनजबा मणिपुर की दमकता सिगरे हबे MLA खसु दम याव याबसे काउथोकपिगनु वेने इमा से दई तमजनमगे तौबुदु MLA हुम्फुसे खंगत पिबा मतमदा लेकाय लेकाय दुगी खुन खुनदुगी लेरिबा मयाम केंद्र केंद्र मयाम याम सेंगना सिबा थाव केतारे मणिपुर की दमकता कोइ इनबदा चलने बदो खंगत पिरोबा अखोय हुम्बु पुनगेबा करम असेंबली मणिपुर की वारे लोबो ngमोइदोनो सिनि चलदबी सारिन लाना जराय बसे कोइ खांग लेरिबनि सेबाउद चुम्बी कोइना अदु डिसीजन लोब ngमद्रिबे असेंबली दसा कोइ हौदोरि अमानि हौदोरि मयाम ताबिरोय सोमदा वारी तोप मयाम नैना लेनि कोइ वारे अमन लौसि गाय हाय बदम से मयाम से थवाय याव यावनम दबनु तौबा आंध्रोगी किहोम मेला येंग बचतखिबा मियोय अमा यारिपोकी यूनिवर्सल कॉलेज मनाकी लंबी नाकल द सीतुना लेरमले लेखिद्रबा मियोय अदुदी हिदाम बॉबी चही कुंठाग मंगा अपोक लेखिद्रबा श्यामो सिंह लंगदुमदगी हौजिकना यारिपोकता नुपी मेमदा लेबनी ISTV न्यूज न फंगबा पावगी मतुंगिना महाक ngarang numitang pung nipalom taba matamda manemboktagi lupa kun lauraga cycle ahanba matongtuna androgi thambalnu kaithel da pangthokiba kihom mela yeng bachakibani mahangna siduna leramliba मधुदा महाकना तोंगबा साइकल अदुदी लेरमद्रे माकी ममाई कोक अमदी खुद की सरुक्ता करिगुंबा अरुंबा पोषक अमना फुबगी दाखफम लेरमखि कनागुंबा सिंगना फुरगा हाटपा माली हाइना पुलिसना फोंदोरगै असिबा हकजांग पुलिसना लौखलगा पोस्टमार्टम गिदमक जेनिम्स की मोक्ता थमख्रे ngarang lamphel leba fishery complex manungda nga kg chanipalom gari manungda pat pumduna mangbagi pau ISTV news na sandoki ba pau aduki makhatar ko ina ngasi nga lalon binupi kaya na mafam aduda changsinaraktuna patha pumtharaba nga singadu ahongba mamalda lainakre chabada haksangda amangba oiragada ba pat pumtharaba nga singadu nga lalon binupi singaduna amuk hanna ayaiba nga oina miyamda yolakadori bani hiram siga mari lainaba authority singna kari amata usinadana lairi Palace compound leba advanced hospital hangdokhibagi chahi ama mapung phabagi thoram pangthokhibaga loinana doctors degamari leinana hospital asigi managing director Dr. Ibom Cha Thokchomna miyam de proposal pirakli foundation de asiga mari leinana ngasi ayuk pung nipal dagi nungthilgi pung ama phawba hospital asida lakpa anaba sing lemna laingkhi doctors degamari leinana orthopedic surgeon su oiriba Dr. Ibom Cha Thokchomna doctors degi thoramasi West Bengal gi chief minister Dr. BC Roy gi mapong numit lauduna India gi manungda pangthokpani
Dr. B.C. Roy West Bengal ki Chief Minister oiringai manung dasu miam da kathok pagaloina na laing chatharam ki mioi bagi thawai kannaba mahak na lawram ki bathodang adubu ningsingduna palan thawramasi pangthoki bani miam na naraba matung da laing bagi mahutta nadringai da ngak thok hobuna phai haiba kauthok piganu matam chana madi chang nai na hakchang check tawbi horabadi anaba kaya dagi ngak thok hobangam gani haiki कोई नारिंग इधर हक्सांग चेकअप तो बसे मसी अतोपन लंददी यामना रेगुलरली 6 मंथली थातर खुदिंगी चाहिए की तोवे समायना कोई सिदसु मसी की चना मिसी मा थमगदी नागा लाइन उदी नारिंग इधर लाइन मना फै हबसिमा मसी वखम जे थमजनी मयाम के Nauremthong Khulem Lekai Daleba ISTV Network ki service provider ama oriba King Cable Network ki optical fiber line ama ngarang numidang pung mapal makhai tegi hauba Nigeria ga France ka sanaba World Cup ki pre-quarter final match manungda phattaba toba mioi kharana tera tongram lekai ki maning leirakta network asigi optical fiber line mafam ahum mari thokna kakthalam le hari service provider asigi mioi singna numidang athengba phawba line sing adu mafam aduki ahlaman singi matenga loina na semjin chajinduna mausagum miam the network asigi program sing yenghan khrei fiber line kakthalam liba mafam sing adu da leiba ahlaman singna thoraktuna asigumba laikai gi izat chokpa yaba thabak asimaka tana tawhaningte haina phongthori hari Sakangdaba singna phaduna puruba jahi tarani thoi ki nupa macha ama lamakhangdagi nan thok horaga mama mapa gi manakta tekta kaidana yorakre thaudo si hauki bajun gi tang kunga mapal gi nungthil pungmari rom tabada Imphal East ke Sagolmang police station gi manung chanba uyumpok amasung wakhong gi tainaba lamhangda thokibani uyumpok ta leba pre progress academy da class 6 tamliba nupa macha aduna thaudo adugi matangda phongdorokpada numit aduda mahakna tamliba school gi lampakta football yengluraga halakpada Maki Kul Wakong Lom dagi Kha Pangna Khongjel Yangna Thorokpa Maruti van Angoba amada tonglakpa mioi tarukna mahakpu phaduna pukhi makoina mahakpu natum ching phawba puraklaga mafam atuda gari khamki mioi amana mahakpu sanghoraga ataina gari dagi kumtharingai ki tarak yenglaga mahak nan thorokpani mahakpu manak nakba huidrom khulgi mera paibi singna mama mapada khusinarpani hari nupa macha dugi apopuna phongdorokpada wakhal tadriba nauriba angang singbo namduna lambi amada pusinna bukhona bagi thawongna tungda kana ba karisu piba ngamloi angang ama natraga mioi ama mesur adringaida kana gumbi singna mahana profession duda mahana tawriba afaba oro karisu khangdriba angang amada namdana chinjananaba natraga sen tananaba masigumba crime singse lebak sida tawhanjaningde Thaudodugi matangda Youth Golden Club Wakhongi advisor Sarang Them Samuna Phongdorokpada Sahi Kharagi Mamangda Khundrakpam Kendrada Manipur Police ki station natraga outpost amata leiramde adubu ngasidi police station ama outpost ahum leiduna miyam ngak senbagi thabak tawri adubu leiriba police sing asi VIP sing lakpada ahing nungthil naidana thabak tawrabasu micham ngakpagi thabakti tawba ude अभी पिखब केंद्र से आउटपोस्ट पुलिस स्टेशन मरी लेरे हाइरब पुलिस स्टेशन का कोई वारौ जब अमना करिंग वीआईपी मा लाकनी हाइब तारगदी स्टेशन ऑफिसर मसामक यावना कोई लमहांग तुहांग चिंया मरक असेदा कोई हिंग दिन खाइदना कोई ड्यूटी तौबीबा कोई लमहांग तुहांग चिंगोंग चिंया दा ड्यूटी तौबीबा कोई हुजी कोई केंद्र से कोई साइड लाइबदी लंबी मरी थुंग ले हाइब लंबी मरी से लेरिबा पुलिस स्टेशन चिंग अजना इसा इसा की थुंगान दा खतंग लेपगा कोई लंबी दा चलीबा मियोइसिना सि कनाना करिनो हाइबने चिंबा खरक खितंग कोई यंगजन बिबा मतमदा कोई करिग मम्मी फत्ता सिंह चप मतमदा सुंचोय छैद्रम की स्टेशन सिंह लेरिबा कोई ऑफिसर सिंह अमदी पुलिस सिंह असिन उबा मतमदा खनानि हाइबी थाजब लेजे 7th State Level Pineapple Fair Cum Youth Festival ki nini chanban mita Kendra sida class 10 amadi 12 ki parikha da chada humbudra mangagi mathakta mark phangba mahiroi kunthra henbada achamba khudor pot piduna puning thokat krai Thambal Nu Market Complex da pangthokpa thoramatu da Kendra gi MLATS Syam Kumar Tata Motors ki Managing Director Kulwal Singh yauna mahiroi kya saruyakhi MLA Syam Kumar na maha ki Kendra manung da leiba school gi mahiroi na class 10 ki parikha da third position phawui manung da pass torokpa mahiroi singa lupa lakh tara amadi school adu da su lupa lakh tara pigani haike handaki class 10 ki parikha da 9th position takhrabada lupa lakh amagi mana piduna pung thokki Asigi ingkaliba satra singna nomadi leba ngaka dormini nom doctor wegedormini nom IS wegedormini IPS wegedormini nom MLA wegedormini aduna lamdam masigi kendra satra satri mayam masi phanda bi ade mari makong chengna mayek chengba
भारत के नगरी में वोइदब याद है पांडम न कोई पिज्जा पर वानी है तो ना हाई पर फर्स्ट क्लास दी पास तो रगा 75 PC यौदब मखाई में वार पदा छात्र सिंह ममा पास न पेंबी दब तो बिगनो उपोपीदगी ngachaw pokpi phawbada leiba khungang mapalgi manungda class 10 amadi 12 ki parikhada mark wangna phanglapa mairoi singbu Dr. Haikrujam Ibotombi Memorial Trust tabulna sinduna manamathum yenthokrai award po oja hapo oja transfer to yani de haibada bida CC Higher Secondary School gi mahiroi singna khongjang changsin khre ngasi ayuk pung 13 rom tabadagi Manipur gi nupa macha tamba government school singi manungda khwaidagi phaba school ni haina singthanariba CC Higher Secondary School award apana pikthale school asigi oja watuna leiringai da nauna oja ani transfer tobo loinana librarian phawba yauna transfer order thokchilakpadagi mahiroi sing pendaduna kholau kaya lauduna palace gate tamna lakpada police na thattuna makata na chalhan khide mafam adudagi mahiroi khara khangat laga education minister unana ba police na puduna chatke mahiroi sing gi khongjang asi matang da school gi students union gi general secretary na pendabwa phang kaya phongdorkli Sahi ahum mari ki mamang tagi akoi oja piu ai la khoma tham da ngasi ki education ki phamnai bi singa pai bambai singa akoi school se miyeng changbi da ID government school ki manung ka CCI na to mosta lai ni aduga masida miyeng changbi da moina jiri ki wala ko matam da jiri ki wapi jamok ta school oja wana lai ba school jibang tagi oja lok thoga jiri da thaba bi se chhatra mayam ki market di sungya mo ya janing ti sir aduga hoji kwali bo oja sing ju PBU aduga school asi ki responsible teachers sir mega masiju school asi da state aduga leng da len biu aduga basi aduga transfer ta kiba release tau kiba oja sing ju choi na halak biu aduga awat pa oja sing ju choi na thambiu haukiba chahi lisingani Nepal dagi desamna leptana chatharakpa mailosang singbu free zone ohelu haiba khongjang hayeng dagi makhata na chathaba horagani haina desam gi president moirang them angambana phongtorkli ngasi desam mailosang da pangthokiba paugi mifam amada angambana haike hayeng dagi July gi tang mari phawba street corner meeting poster campaign chejai yen thokpana chingba thorong kya pangthokani July manga da mailosang khudingmakta paktakna na wakat mifam chathaduna mahi tambada ayat papibu yani utkani desamna changsilib khongjang asida miyam gi lup amasung miyamna tengbang piduna mai tambabu tangai fadaba punsigi machak amani haina utnaba honamina si haiki hai banu mit sibo education sector bu disturbance free zone ohin view have a demand si bona desamna amadi lebak miyam lawje bagolona na free zone demand de ana mingthon bagolona na mahinu sang khudimang na ikoi mailo sing gi get wakan phangani lona education sector asi ban ko bo tar ko su masi komthok piu general sector so blockade to robesu education sector si komthon lona na essential service alan view wa basi desam gi mapung ba dimani Khagempali Huidrom Lekai Daleba Yumnam Lairembe Dramatic and Cultural Union ki Tarelak Suba Mapokumon Thoram Pangthokre Thoramatu da JN Dance Academy Director L Upendra Sharma Yumjang Lairembe Dramatic and Cultural Union ki President Huidrom Yaima Theater Mirror ki Director Nabawari Payawna Miyoi Kayana Sawyaki Wangang Kibasing na Phongdok na Kibada Haujiki Matamda Drama Yengbi na Bami Walak Libasi Karinanu Haibadu Thidok Pachungani Drama Haiba art form asi Chawkhat Hannab Khonamina si Haiba Wafam Singh Phongdok Manipur Peace and Integrity Council MAPI Council ki taramari suba mapok kumonga mari leina nangase Jurachanpur ge Pangjal da leiba Happiness Home da tengbang polam pikre tengbang pibagi thormadu da loop asigi advisor TS Manipur President N Bimol amasung home gi caretaker Rama Mijo su sargyakhe look ki makai dagi cheng bag ahom alu bag ama sangom hawai jini na chingba kaya home gi angang singda khusnakhi Dr. B. Shiroigi Mapok Kumonga Marilena Doctors Degi Thoram Bharat ki atai mafam da pangthok na bagum Manipur dasu Indian Medical Association Manipur State Branch na sinduna lampel patalaiba imagi office da pangthoki numit asiga Marilena Janims Blood Bank National Health Mission amade Indian Medical Association na punna sinduna idan tawki thoram amasu pangthoki miyoi chamarom na idan tawnaki thorunga Marilena Ima Manipur State Branch ki State Secretary Dr. Nelson na Doctors Degi Thoram Pangthok Pagaloina na miyam da igi darkar oibasing mateng oina na ba idan tawki kem asi pangthok pani phongdoki Anwar ba akogi respected doctor ani mingoina panjarabada Dr. L. Betumbi Devi
chairperson Manipur State Women Commission zu ri ba masung Dr. K Deven Singh retired head of Department of Orthopedics Limbs and Genes ko ni kai khuna ba citation ama masung solma pijaraga ngasi kai khuna ba charaga doctors de sigi nungi oi ba blood donation na main oina kana to daga ngasi celebrate to jaban Oriental College NSS Unit na Sinduna numit taret ni chungna chatharakpa special camping program ngasilusin kray losin bagi thoramda college asigi principal Dr. TS Ben yauna miyoi kya na sargyaki Mamang thagi tang kunga mathuidagi kunga mari phawba Indonesia ge Bali da pangthokpa taruksuba International Convention on Tourism da Indian Tourism Congress North East ki makhada Manipur University ki registrar Professor N Lokendra Naluchingba tim amasaru yarre haina pawgi mifam pangthokre pawgi mifam atuda MU ge School of Social Sciences ki then Professor E Bijoy Kumar Indian Tourism Congress North East ki President Maisnam Binota amade ate scholar anishu saruyaki then E Bijoy Kumar na Indonesia ki Bali hariba ithat macha se matam amada icham chamna leramba ithat amani lising amachapal humbudra dagi lam koiba singi lam thungpham oina semgalakpadagi ngasidi malem gi khwaidagi nungaiba mafam ama oire haike Registrar and Lokendrana Bali the International Convention Saruyarbo to the Manipur Su Chapmanan Semgat Payagani Haiba Wakalon Tim Atuda Fawalaki MU Makadagi Indian Tourism Congress Ama Haukiba April Thada Pangtokre University Asida Tourism Oiba Department Ama Hangdok Naba Sem Sare Haibana Jimbo Wapongkaya Pongtoki Moy own indigenous cultures Masi Hajana Semgat Laga showcase Toraga tourism product when Putopiluan adana adu mind to na koi Manipur ki case to zo akoi ki leisure culture akoi ki theater ki drama ki adi akoi ki jagoi ki isai ki mayam sing se hajana showcase to raga tourism product when akoi na puthok matam da Bali da lehori badu de ki thodona ta dana akoi ki culture se mayam ki mamang da puthok paga loina na akoi ki yamna maru oiba akoi al Manipur da leiba praja sing sigi hingnana bagi pambe ama soidana oigani and haibase aina masima aina prathadje How Kibajungi Kungamari da Libak Tibetodok Amada Maina Tumna Chakibadagi Awaba Mayok Nariba Plaza Singidamaka Major Kulda Hozik Hangduna Lariba Relief Camp Ta Chief Medical Officer Impal West Amade Barodan Maxwell Hindi Primary School na Punakusham Naduna Sel Amadi Pirol Mateng Pangbada Natana Lemnalang Bagi Camp Amasu Pangtokrai Chief Medical Officer Impal West Dr. S. Bimola Kumari School Asigi Headmistress K.S. Sunita Amadi Atay CMO gi staff kaya susaruyaki Kasi pangtokiba kem aduda khul asida leriba mioi kaya lemna layeng badanatana hidak langta kaya suyen thoki CMO Bimola Kumar na laibak thiba nanglaba mioi sing adugidamakta angamba mateng khara pangbani makha tana analayeng gilamda darkar leiba sing khudakta chingnaba leitana pau pipira u haiba wafam phongdoki Chaukalapagi matungina Manipur da cyber crime thopagi chang su nomagi hengalakle mahiroi nupi macha magi photo da semjin chajilaga internet ta thagalapagi thodok ta chenaba mioi ama miyamna pharga warakre thodosi charang pat mamang lekai de thokibani miyamna pharga warakraba mioi adude phairoijam lukok alias ibomcha apokpa khama kawi thodosi matangda charang pat ki pradhan anita gi yumda miyamgi oiba mifama ma pangthoke mifama tu da thamagi manungda lukokna sengdokpaga na ijed dabi oina lupa lak ama pihan bahaina warep naki lukok masana tawkiba thabak adu yajabaga loina na mahakna thabak adu khanthaugdabadagi tawkibani haiki Laimaram ge Waxing Turel Mapalda Sina Frankiba Oinam Bazar dage Nongthombam Raghuchan Sikibagi Matang the same Kiba Jesina Miada Duda Yaning the Pongdok Laduna Oinam Kulgi Akweba the Release Cray Sarkar Natuba Matamda Mihat Padu Paduna Putu Raghuchan gi Maral Karino Haiba slogan Kaya Lauke Jesse ki convener Susil Drona Miada Sigmatang the Tabak Pakalak Trabadi Makataba Kumchang Kaya Changsingani Haiki Amaromda ISTV News na Pangba Paugi Matungina Mihat Asigamari Lena na Miwe Ama Paduna Numit Mangani gi police custody the remand Lauthari Hari Amaromda Raghuchan gi Asibak Chang Asi Hayeng July Ani Paugi Manungda Imung Manungi Mioi Singna claim Tawdrabadi Aingi Matungina Asibak Chang Asi dispose Torgani Hari GSC
si sanction si haibigi wari longjab lejadri haibidi ngasi tang amani hayang tang ani ni aduna tang ani ne koina government matam pijabadi adu masigi manungda akhoi gi GSC gi akhoi gi haidi government gi side gi koina demand tawjiriba sing asi direktaba targadi akhoi madudi GSC gi akhoi meeting torba matungda madigi kari khongjing sanction ni haibudi koina madu wari targadi Moirang cable ge landline fiber cable tatpana maram oiduna ngarang numidang pung mangadagi pung 13 fauba Moirang cable na konma mafam singda network asi program sing yenghan bangam khidri hari masigidama nuaita phongthokli Salam Patong Khulgi PSSCSC semgat sagana bagidamakta local area development fundagi lupa lakh kungamanga piragani haina cycle kendra gi MLA Yamthong Haukipna Senapati district ki manung channa leba Salam Patong Khulgi kuntraga tarelak suba youth day kam sports meet ki thoram da haikre Salam Patong Sporting Youth Club na sinduna pangthoki ba thoram aduda cycle kendra gi MLA Yamthong Haukip Manipur University ki associate professor Dr Thatang Waifei SGO Hanglab Swamilian Longel Yaw Namyoy Kyana Sargyake MLA ki maikay ki football amadi sel gi tengbang peki thawang ka mari leina MLA na khul asiga phaunari ba khoi kai turel gi mathakta sari ba thong asi atuba matamda semna na khonar gani khul ani asigi miyoy sing nungsi chana na laiminasi phongdoki Salam pato leibase khoina hojik PSC da 25 lakh pigani aidana hire bani propose tawre aduna masi soidana tawgani aduna masi saram pato ngasi wifi mayamgi okhamni thophamni Blind School gi Mairoi Nupi Machama Izat Mangan Kibagi Matang da Coordination Committee of Disabled Organization Manipurna Tanduna Lakpa Dabi Singh Social Welfare Minister Mirabai na Thabakta Ayamba Onthorok Padagi Jangsin Gani Toramba Khongjang adu handok lehaina committee ki convener Dr Sapam Jasovantana ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa Paumi Singha unabata phongdokrai Minister na disabled ki oiba full time commissioner hapkibaga loinana Ayamba Dabi Singh Thabakta paikhalakle Disabled Singh Scholarship Financial assistant amadi allowance na chingbagi stanpham hengat hanaba cabinet ki ayaba pihanabagi damak minister bu thagat pa phungdoki loga walauriba koi demand sing si athu matam da thaba wona su pangthok pirakani haibagi thajab boga koi Panchayat ki mihut singda mapung phana sakti sinaduna panchayat thadar pa phan sing phajana sizna bada mateng pangbi haina Manipur state panchayat parishad ki mihut singna Manipur sarkar ki pung jingsin khai makoina taliba dabi sing July mari fawgi manung da pidrabadi tongan ba khongjang sing changsilagani hairi ngasi Manipur press club ta pangthok pa paumi singa unaba mada parishad asigi mihut singna phongdok nakibada Manipur sarkar da panchayat ki mihut singna thengnari ba awaba kya gi matang da memorandum ama pisin kibaga loinana thabak paikhalak tabadagi ultimatum amasu pisin khai masi thabak phajana pangthokpa ngamnabani haike President T Itobina dabi sing adugi matang da paladuna MGNRAGS ki thabak numit chama suna suba phangdribasi phanghanbiu revenue gi sanction ka punsinadana tongan ba video lehalu DRDSC jila parishad punsilu honorarium matamga chana ba mong da hengat anbiu haina phongdoki taliba dabi sing asi phangdrabadi July mari dagi khongjang changsingani haike Beli digital eba beli disimari hai tare da koi panchayat ki koi PRI sing mi chin je koi khamoi da pen da ba ayam hemal da ge ko sing koi makhan makha aya koi na gi koi ngasi ja tribute ko chief minister da koi tribute mo bisan jare pi go se koi hai to sing ja tu ma tang da doctor ga de koi beli digital eba panchayat ki thok sing je koi puna ma lepani development program ko among pai khalaroi aru loina koina dharna singba district wise koi pangtho ani aru tonga me decision me ama satharne Manipur Ads Control Society Max ki Deputy Director Mongjam Aviram gi hawamarkta lebiyum da bom thamlambadu Maoist Communist Party Manipur gi Red Card ki team amana chathakibani haina lub asigi Publicity and Propaganda Secretary Comrade Nonglen Maite na thorpa chero mana khanglakli hojik sanam ki pau
Nasigi Sanamaki Pauda, Sepak Takraw Federation of India ki Secretary General na All Manipur, Sepak Takraw Association ki nauna khalabat Puba Singh invalid oi Harakpani, Ain Giwang Madini Haina Association Asigi Secretary P. Durjit na Paumising the Fundokray, Nasi Kuman Lampaki Man Stadium the Labor Association Asigi Office the Pangtokiba Paugimi Pam Aduda President K.S. Dorendro, Executive K. Umakanta Su Saryaki, Durjit na Makata na Fundokibada General Body na Khalaga, RO declare Tauduna Association Asigi Nauna Kalaba Tau Puba Singh, Matau Toba Horabani, Sepak Takarbu Nungshiba Mui, Amaknasu Office Bearer Kanbagi election, Mawong Madil Tade, Janabayaro Habasi, Labak Tibani, Pauche Singi Kutanga, Miam the Kangalaba Matunda, Manipur Society Registration Eki Matungina, Niom Kaitana election Asi, Niom Tumna Pangtokibani, Niom Tumna election Pangtokuna Kankiba Association Asigi Anoba Office Bearer Singh, Sepak Takraw Federation of Indiana Jatnabayaroi, invalid oi Harakpasi, Ain Giwang Madani Haiki. Sepak Takraw Federation of India ki General Secretary Habiba Amasung event asibu nungsibi be miyoi mana hapakpa se matungda siguma thon biganu mandi Sepak Takraw yam aruba critical yamna kamna luba tantamamada association je laibanina sigumba lana Fazana Kangi to Posington, Tobiganu Matungadi, Hambin Ingolagadi, one in Sepak Takraw Association de la Piraga, Kamin and Navado, Okudon Sabadon Pizagi. Invalis District Football Association ki match commissioner, referee clinic, seminar, super division, 1st Division Football League Gyauna Atay Tournament Sing Pangthok Kadaba ki matam lepkre haina Association asiki General Secretary Jotin Moy Roy na thadrok pacherol amana khanglagli Amaromda Association asina sinduna Pangthok Kadaba Maharaj Kumar Ghanendra Zet Memorial Super Division Football League thasi ki tang kundagi Pangthok lagani sarug yagadaba singna July ki tang tara phob ki manungda entry form thajilakadabani hari Moirangthem Ibobi 1st Division Football League thasi ki tang kunga manga dagi Pangthok lagani form pisinbagi aroy July ki tang taramangani aku pemarol association asidagi khanglabayakani Jahi asigi league amadi tournament sing da saruk yagadaba Thao Sports Academy ki jahi tara taret makha ki sanaroi singna thasi ki tang tara phobuki manungda academy asigi member secretary da report tongnaba khangalakli Thasi ki tang taruk nomaising numit ki ayuk pung nipan tabada All Manipur JB Association ki general body meeting pangtholagani saruk yagadaba club association amadi organization singna gaisampa thokjom lekai de leiba All Manipur JB Association ki office da lakna ba khanglakli France amadi German kunsuba FIFA World Cup ke quarter final changkhrai Brazil na yumbu idura chathari ba kunsuba FIFA World Cup ke ngarang numidang pung mapal makai da Mapal Makai Taba Matamda Sanakiba Manga Suba pre quarter final match the group EG winner France na group F ki runners of Nigeria bu goal Anishino the mighty Piduna quarter final Chankre Haukiba Nongai Matung Pung Ama Makai Taba the Sanakiba Taruk Suba pre quarter final match the group G winner Germany na Amade group S ki runners of Algeria bu goal Ani Amada mighty Piduna quarter final Chankibani World Cup ke इतिहास ता अहुमलक विनर ओरबा जर्मनी अमदी विनर अमखक ओइबंगमलिबा फ्रांस का थासी की तांग मरी की नुमिदांग पुंग मापल मखाई ताबदा अहानबा क्वार्टर फाइनल मैच ता थेंगनरगनी Zathariba World Cup asida Colombia ge James Rodriguez amadi German ge Thomas Muller na punna goal manga chanduna goal masing yamna chanba sanaroi ori Argentina ge Lionel Messi amadi Brazil ge Neymar na goal mari chanduna kanna inari ngasi numidang pung mapal makai tabada tare suba pre quarter final match ta group F ki winner Argentina amadi group E gi runners up Switzerland ga sanagani ngasi nongai matung pung ama makai tabada Nepal suba aroiba pre quarter final match the group A ki winner Belgium amadi group G gi runners up United States ka sanagani hozilo islakpada ngasi nomayoiba ai ngasa ki pau ICR lampel pati ki phangba pau gi matung ina ngasi gi khwaidagi sabgi chang degree Celsius kontra homdoi 10 ani khwaidagi ingba degree Celsius kun homdoi 10 taruk nungsita yaw ising manil gi chang ayuk ta chada manipu mathoi nungthil dana chada yang khai ga taret nongju gi chang taret 10 taruk mm ni hauji maroi ba pau amona jingna ninga ba mong da miron binupi mathori anduna siramle chahi amarom da ngai ribi machanupi amasu phamung da siramle Manipur Sarkar ne FCI ki godown mari sana balampi dabadagi lupa crore kaya ki sanction order arembada tatuna leire
amadi miyam gi mihut oiriba MLA humfu gi manung da laibak gi damak ta thawai thaba ngamba MLA yauri haina arkeana na haikre ISTV na pijab paw matang saloi jare miyang tabri basing mom kana kurum jare